Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, ҳарзааҭгылап иааркьаҿны уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Ауаажәларратә палатаҟны имҩаԥысит алахәылацәа реилатәара. Аҟәатәи афизика-техникатә институт адиректор, академик Анатоли Марколиа 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа хаҭалатәи иусумҭақәа еидызкылаз ацәыргақәҵа аатит ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд иԥсабаратәым ахдырра аԥсуа бызшәа арҵаразы аусура иацнаҵоит. Уахыки ҽнаки ирылагӡаны Урыстәыла Ахада Владимир Путини Америка апрезидент ицҳаражәҳәаҩ ҷыда Стивен Уиткоффи реиԥылара мҩаԥысроуп. Америка апрезидент Дональд Трамп Адунеи Асовет аԥҵаразы алаҳәара ҟаиҵеит. Иҿыцу жәларбжьаратәи аструктура ООН зыԥсахуа акы акәны иҟалар ауеит рҳәоит. Уи ахеилак ахь ааԥхьара рымоуп адунеи аҿы амчра змоу аҳәынҭқарра дуқәа, аха макьаназы ааԥхьара здызкылахьоу маҷуп. Абри азҵаара ахцәажәаразы ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп аполитолог Беслан Ҳагба. Хәылбзиақәа, Беслан Алықьса-иԥа. Бзиара жәбааит. Ари аиԥылара иахьа имҩаԥысран иҟан, аха мзызқәак ирыхҟьаны иахыргеит, аха ари абжьарак иаҳдыруеит аиԥылара зызкхо иарбан зҵаарақәоу иаҳарак ишьҭырхран иҟоу. Иахьынӡаҳдыруа, ари аиԥылара Урыстәыла аганоуп иаԥшьызгаз. Трамп иҟаиҵаз алаҳәара зегь амчра змоу аҳәынҭқаррақәа алаҵаны еиҿкаахо Адунеи Асовет ҳәа изышьҭоу ахеилак, егьырҭ иаҳа имаҷу аҳәынҭқаррақәа ринтересқәа ирҿамгылаӡои? Насгьы Америка апрезидент ООН-и Адунеи Асовети аус еицырулоит иҳәоит, аха аполитолог дуқәа Адунеи Асовет ООН аԥсахуеит рҳәоит. Шәара шәгәаанагара шԥаҟоу абри азҵаараҿы? Ишыҟалаз жәымбои, аҵыхәтәаны ООН ҳәа изышьҭоу абарҭ амилаҭқәа реилазаара дараӡа иӷәӷәаӡаны акритика азыруеит. Иззыругьы убриоуп, убасҟак ирацәаӡаны аиҿагыларақәа, аибашьрақәа мҩаԥысуеит, ООН ирыбзоураны акызаҵәык аанкылашьа имоуӡеит. Убри азыноуп иара Дональд Трамп изиҳәаз, абри аҭынчра иазкны абри ахеилак иҟаҳҵо, убра рҽаладырхәыр, иаҳҳәап, идуӡӡоу ҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Урыстәылатәи Афедерациа, Китаи иргәаԥханы иалалар, аҭышәынтәалахь адунеи аҿы икылаҳгоит. Аха иҟалаз жәымбои, дара рыҩнуҵҟагьы аиҿагыларақәагьы ыҟоуп адунеи аҿы, абарҭ идуӡӡоу ҳәынҭқаррақәа. Ус иҳәеит Владимир Путин, сара хаҭала ааԥхьара сырҭеит, иҳәеит, убра снеины салахәразы, ҳалахәразы, аха макьана инҭкааны иҭаҳҵаароуп абри ааԥхьара иҟарҵаз, изакәу, нас иԥырго арбану, нас убра инаҵшьны избеит шәара азҵаара шықәшәыргылаз еиԥш. ООН ҳаԥсахыр ҟалаӡом ҳәа. ООН иацхраалоуп ҳәа. Иара Дональд Трампгьы аҵыхәтәаны убас иҳәеит, ООН иацхраалоит, иҳәеит, избан акәзар, абри аҭышәынтәала аиҿагыларақәа иҟоу, иарагьы шәасҳәахоит, ООН иабзоураны акызаҵәык аанымгылахьеит, избан акәзар, ООН закәу арбану? Убра иҟоу аҳәынҭқарра дуӡӡақәа инырӡбалак ашьҭахь ауп аларҵәара аниоуа. Убри азын адунеи аҿы иҟалаз абарҭ аҵыхәтәаны аидысларақәа, Украина, Иран, иара Венесуела, иаргьы Африка имҩаԥысуагьы, иахьабалак ООН ирыбзоураны аанкылашьа имоуӡеит. Убри азын ауп Дональд Трамп изиҳәо, ҳара иаҳԥсахроуп абри иҟоу аиҿкаара. Иара аус аулат, аха иӷәӷәаӡаны иҟоу аҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рнапы аҵаҩны иалалар, иара араб тәылақәа рҿгьы, иара адунеи аҿгьы аҭышәынтәра ахьхысуа ҳәа. Абри иааиуа амшқәа иаҳдырбоит, рҽаладырхәо, еиҳараӡакгьы Урыстәыла дуӡӡа аиҳабы Владимир Путини Китай аиҳабы Си Цзиньпини. Урҭ алымхкәа, абри изыԥшьыргаз зегьы иазгәарҭоит, аларҵәара иуӡом. Убарҭ роуп иззыԥшу, убарҭ иҟарҵо, рхымҩаԥгашьа иазыԥшуп. Ишыҟоу шәымбои, абри ООН, убра иҟоуп ашәарҭаратә хеилак, убра хә-ҳәынҭқаррак ала инаԥшьыргоз, убарҭ рнапы аҵамкәа изакәызаалак аларҵәара иуӡомызт. Уи иргәаԥхаӡом егьырҭ аҳәынҭқаррақәа дуқәа иҟоугьы, иаҳҳәап, Индиа, убас еиԥш аҳәынҭқарра Бразилиа алаӡам, иргәаԥхаӡомызт, аха ус рҳәеит, ҳара ҳауп еиҿызкааз макьана, аибашьра дуӡӡа анынҵәа, аҩбатәи аибашьра, ҳара ҳауп еиҿызкааз, ҳара ҳауп аҭышәынтәала адунеи аҿы изыбзоуроу ҳәа, ҳара аидырбжьара ҳамоуп ҳәа. Аха аҵыхәтәан адунеи жәлар реиҿкаара аҽаԥсахуа иалагеит. Убас еиԥш аиҿагыларақәа ҟалеит, ООН ибзиаӡаны аус ауӡом. Убри азыноуп изырҳәо, ԥсахрақәак аиуроуп. Иарбану, ООН аус иҟазароуп рҳәеит, аха аҭышәынтәалахь икылзго арбан ҳәынҭқаррақәа? Убри азыноуп Дональд Трамп изиҳәо, ҳара иаԥшьаҳгароуп, иҳәеит, абри аҭынчра ахеилак. Аха иара иаԥшьгаргьы иргәаԥхаӡом ԥыҭҩык, избан акәзар, иара ус иҳәеит, иара хантәаҩыс иамоу сара соуп, сара соуп иаԥшьызгаз ҳәа. Еиҳараӡак изгәамԥхо, иҵәахны ирҳәоит, аха иара Урыстәыла Афедерациа аиҳабыреи Китаи роуп. Абарҭ амшқәа иаҳдырбоит уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь, иара абри иахькылсуа, ақәҿырҭас иҟарҵо, ишԥақәҿырҭуа, иаҳҳәап, иара Урыстәылеи, Китаи, иара ишәасҳәар сҭахуп, убарҭ аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рнапы ақәҵаны иалымлар, ирышьҭырхуазаалакгьы закәызаалак қәҵара аларҵәара иуӡом. Ӡбашьас акгьы ауӡом. Ааи. Шәара шәгәаанагарала уеизгьы Трамп ииҳәо ООН иаҿагылаӡом, ООН-и ҳареи аус еицаҳулоит ҳәа ииҳәо иашоума? Ишықәшәасҳәап, зны иаԥшьигазар ҟалап, иара иаҳԥсахыр ҟалоит ҳәа. Ишықәшәымбо, иҵегь иҟоуп адунеи аҿы аиҿкаарақәа иара убас еиԥш иҟоу, иҳаҳшәаҳхьеит БРИКС ҳәа иҟоу. Ааи. Шәахәаԥшы, уаагьы даҽа зҵаарақәоуп ирӡбо, аха убригьы еиҳараӡакгьы абри ООН ирзымӡбо азҵаарақәа рӡбоит ҳәа иаԥшьыргеит. Иҟоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, арегионқәа рҿы аиҿкаарақәа, убас изаԥшьыргәарбан, иара Асовет Еидгыла анеихаԥгыла, СНГ ҳәа иаԥшьыргеит. Избан акәзар, иҟоу жәымбо, аиҿагыларақәа аныҟалалакгьы ООН ибзианы, иццакны ақәҿырҭӡом. Азҵаарақәа иӷәӷәаны иҵарны иҟалоит, нас аибашьрахь икылсуан. Ирзаҳӡарыз ООН усҵәҟьа иҟоуп иара. Ишықәшәымбо, ООН анаҳҳәо, 193 аҳәынҭқарра алоуп. Арҭ рызегьы абарҭ инааланы зҵаарак ацәыргара излеиԥшым аҳәынҭқарра даараӡа ирацәоуп, даараӡа иуадаҩуп. Убри злоуп изырҳәо, ԥсахрақәак аиуроуп. Ма ООН ҳԥсахроуп шьаҭанкыла, мамзар абри Дональд Трамп ишаԥшьигаз ахеилак ҟаҳҵароуп аҭынчра иазкны. Уаҟа ари аиԥылараҿы ишьҭыху азҵаарақәа хымԥада ирацәахоит, аха Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа азҵаара цәырымгахар ауӡом, уи зегь раҵкыс ихадахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уиткофф ари атемала апрогресс бзиа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭоит. Исоциалтә ҳақәа рҿы ишазгәеиҭо ала, Урыстәыла ари азҵаарала аиқәшаҳаҭра иазыхиоуп. Амала, иаанызкыло ҳәа иҟоу абри атерриториатә зҵаара ауп. Киеви Москвеи ари аус ӡбашьас иарҭо рпозициақәа зынӡа еиԥшӡам, ишдыру еиԥш. Убри аҟнытә ари азҵаара ала реицәажәара зеиԥшрахои шәгәаанагарала абри Украина азҵаара иазкны? Абри аицәажәара иазкны Украина Урыстәылеи акәша-мыкәша ахцәажәарақәа ҳәа ирацәоуп, иара имаӡаны иҟоуп убасҟаара, иахькылсуа макьанагьы ҳаздырӡом. Шәахәаԥш, убас еиԥш ыҟоуп корреспондентцәақәак, мамзаргьы аполитикцәак ирзааигәаны аицәажәара мҩаԥызго, убарҭ рҿынтә иҳаҳауеит акәымзар, иахькылсхьоу, иахьнанагахьоу макьана ҳаздырӡом. Амала, уаҳҳәозар, Еидгьылатәи Америкатәи Штат аиҳабы Дональд Трамп ус иҳәоит, ҳарҭ акгьы ҳагӡам, ушьҭа ак ҳкылсуеит, аиқәшаҳаҭрахь убас иҟалоит ҳәа. Урыстәыла аиҳабыра рцәажәашьагьы ус иҟоуп, иара убас ҳкылсыр ҟалап аҭынчрахь, амала азҵаарақәа даараӡа иӷәӷәаны иҟоуп, еиҳараӡак аҵакыра дгьыл. Владимир Путин есқьынгьы изгәеиҭоит, ҳара ҳҵакыра дгьыл иҟоу рызегьы ушьҭахьтәи ҳаргьежьроуп. Мамзар бџьарла ҳара иахьаҳшаҿу, мамзар ҭынчрала иақәшаҳаҭхозар. Убри аганахьала шьҭа шьаҿак шьҭахьтәи иҟаимҵаӡац. Шәахәаԥши, зегьы иазгәарҭоит, абри иҟаимҵацзар Владимир Путин, ушьҭахьтәы дымгьежьыцзар, инышәарас иҟоу арбан абри Украина Урыстәылеи? Аха абарҭ ацәажәарақәа иахьа иҟаз, уаҵәы аиԥыларақәа иҟои, убас рҳәоит иара, џьара икылсыр ҟалап ҳәа абри аҭынчра аганахьала, избан акәзар, убасҟак иӷәӷәаӡаны ақәыӷәӷәара ҟарҵоит, еиҳараӡакгьы Еидгьылатәи Америкатәи Штат аиҳабы Дональд Трамп, иара убас иаԥшьигеит абри аибашьра ааныскылароуп ҳәа. Убригьы уаҵәы ашьҭахь еилкаарақәак ҳауеит иҿыцны, аха зегьы изгәарҭоит, ари аибашьра даараӡа идуӡӡаны имҩаԥысуа еибашьроуп, аанкыларагьы даараӡа иуадаҩхоит. Ари абжьарак жәларбжьаратәи ажәабжьқәа убас рҽырыԥсахуеит, рыцклаԥшра ҳахьымӡо. Иаҳҳәап, иахьа ахәылбыҽха Зеленски иҟынтәи убри аҩыза алаҳәара ҟалеит, Еиду Арабтәи Аемиратқәа рҿы Украинеи, Америкеи, Урыстәылеи реиԥылара мҩаԥысроуп ҳәа. Иара мҩаԥыслоит ҩымш, шәара шәгәаанагарала, убри азы аиԥылара ҟаларыма, ҟалашьас иамои, насгьы иаӡбои иара ҟалар? Аҳаҭаҭыхцәа еиԥылахьан, иара уаанӡагьы еиԥылон, иара Аемират еиԥылахьан, иара Арабтә лакҿы еиԥылон, имаӡаны зны еиԥылон, зны иаартны еиԥылон. Убас ирылеиҳәозар еиԥылар ҟалоит, избан ишықәшәымбо, арҭ реинышәара акылгара даараӡа иуадаҩуп. Уа ринтересқәа даиԥыло, абас еиҿагылоу даараӡа ирацәоуп. Иара Урыстәыла Украина мацара акәӡам, иҟоуп Европа аҳәынҭқаррақәа. Урҭ мак ирҭахӡам аҭынчрахь акылсра. Дональд Трамп ус иҳәоит, ҳарҭ иҳаԥырхагоуп аибашьра мҩаԥысуа, ҳарҭ иаанаҳкылароуп, иҳәеит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ақәшаҳаҭуп аҭынчра акылсра. Шәахәаԥш, ирацәаӡаны иҟоуп абарҭ аибашьра ицо, аанкылара џьоукы ирҭахуп, џьоукы ирҭахӡам. Абри ииҳәаз, иара иҳәазар Зеленски, агәра игаратәы иҟоуп иара, убас аиԥылара ҟалар ҟалоит, избан акәзар, дара знапы рызҵараны иҟоу адокумент убасҟак иуадаҩуп, аицәажәарақәа ас имҩаԥыслароуп. Уаанӡагьы имҩаԥысхьан, зны-зынла имаӡаны имҩаԥысуан рҳәон, уажәы иаартны иалацәажәоит, иаанаго убриоуп, гәыӷрақәа ыҟоуп иахьцалак абри аҭынчрахь икылсрап ҳәа. Иарагьы шәасҳәарц сҭахуп, абри амшқәа убасҟак иақәгәыӷуеит, уаҵәы, уаҵәашьҭахь хымш, ԥшьымш, убра зҵаарақәа жәабжь бзиақәак адунеиаҿы ирҳар ҟалап абри Украинатәи аибашьра аҭынчрахь акылгаразы. Ҳазҭалаз ашықәс макьана актәи амза аҵыхәтәанынӡа имнеиӡац, аха уажәнатә хҭысла иҭәуп жәларбжьаратәи повесткаҿы имҩаԥысуа аидысларақәа ртәы, аизыҟазаашьақәа, аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа ирызку, адунеи аҿы имҩаԥысуа аидысларақәа ирыԥсыхәахои, шәара шәгәаанагарала абри ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны урҭ рымҩаԥысшьа зеиԥшрахои? Ари аҵыхәтәантәи азҵаароуп. Ишыҟоу жәымбои, ауаажәларраҿы, адунеи аҿы есқьынагь аибарххара аман, аԥсҭазаара убас имҩаԥысуеит, иара аидыслара аибашьрагьы ҭыԥ аман, уи рыцҳараны иҟоуп, аха иӷәӷәаӡаны аибашьрақәа иахьымҩаԥысуа иахьа Украина иадҳәаланы иҟоуп. Убри убасҟаара адунеи жәларбжьара шьақәгылара иҟаз ихыбгалеит, убрысҟала аиҿагылара иоуеит, адунеитә еибашьра аҩбатәи иалгеижьҭеи ас еиԥш аиҿагылара ҟамлаӡацт. Убри азын Агәба игәыӷуеит адунеи аҿы убри аанкылахап ҳәа. Убри аанкыланы иҟалар, иара Европагьы, иара адунеи аҿгьы ҭышәынтәалак икылсыр ҟалоит. Избан акәзар, мамзар иаанырымкылар, иаҳагьы иҵарны, иџьбараны аибашьрахь икылсыр ҟалоит. Убри аганахьала агәыӷра ыҟоуп убрахь икылсып ҳәа абри ҳазҭалаз ашықәс. Амала иаҳдыруазароуп 10 шықәсала адунеи аҿы аибарххарақәа хамоу ишымҩаԥысуа аидысларақәа. Уи даараӡа иуадаҩхоит аҭышәынтәалахь акылгара, иара абри изаҳӡарыз, абри изаԥшьыргаз Дональд Трамп абри ахеилак убри азын ауп изаԥшьыргаз, 10 шықәсала иҳәеит, имҩаԥысуеит аидысларақәа, ООН акызаҵәык ҟарымҵаӡеит ҳәа. Иахьцалак ҳанҭало ашықәс убас ҳҳәоит, аҭынчрахь ҳкылсроуп ҳәа, ижәлар гәыӷрақәак ҳамоуп, адунеи иҭынчны иҟалап ҳәа, иара Аԥсны аганахьалагьы иҵегь аиҵыҵра иоуп ҳәа, убас еиԥш агәыӷра есқьынагь ҳрылацәажәаны иаҳҳәозароуп. Иҭабуп даараӡа аамҭа ԥшааны шәахьымҩахыҵыз, иҭабуп даҽазныкгьы ҳәа шәаҳҳәоит, ҳгәаанагарала ахәаԥшцәа рҟынӡа ҳаԥхьа ишьҭоу аиԥылараҿы изызнеирц ирҭаху аиқәшаҳаҭра атәы инарҭбаан хәыҷык ҳахәаԥшцәа ирызнажәгеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп даараӡа, абзиараз. Иҭабуп даараӡа. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, сасны дшаҳҭаз аполитолог Беслан Ҳагба. Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы аусура абзоурала ареспубликатә биуџьет ахатә хашәала 52% шьақәнаргылоит. Аилак ахантәаҩы Оҭар Хециа аԥыза-министр Владимир Делба иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура аихшьаала изыҟаиҵеит. Иҳаҩсыз ашықәс аҳазалхратә шәарақәа рҟынтәи абиуџьет иаланагалеит 4 миллиардки 537 миллион мааҭ аԥара. Иара убасгьы Хециа аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит аԥсуа-аурыс ҳәааҿы инарыгӡо аусурақәа ртәы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәа аԥшаҳәа ареконструкциа иаҿу аусзуҩцәа ирыҿцәажәеит ажурналист Семион Пегов аларҵәара зиҭаз аинформациа инамаданы. Дара рыҩныҵҟа уи шьақәзырӷәӷәаз ҳәа аӡәгьы дҟамлаӡеит. Изыҿцәажәаз ирҳәеит абнахь иганы иршәаны аргыларатә маҭәахәқәа рыла реиқәыршәаразы аконтракт абжьаҵара здыргалаз ҳәа рыбжьара ишыҟам. Аилахәыра ахаҭарнакцәа ари аинцидент ҵаҵӷәыдоуп ҳәа ишьақәдырӷәӷәоит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны Жәлар Реизара аҟны ахысразы аус ахәаԥшра аҿҳәара инахеит ахара здырҵо Адгәыр Ҳаразиа идукат иахьымнеиз иахҟьаны. Иара убас аилатәарахь дымнеиӡеит адепутат Кан Кәарчиа. Аӡбаҩцәа рыӡбарала изаамҭанытәиу аилатәара жәабран 5 рзы имҩаԥгахоит. Иацуха, аҳабла ҿыц аҟны ахысра ҟалеит. Асааҭ 1 шыҟаз Гәымсҭатәи амҩаду аҿы ԥшьынтә еиҵамкәа Ҷаҭанаа иганахьала аӡәы ахысра ааиртит. Изеихсыз ишьапқәа хәны ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаргеит. Амилициа аусзуҩцәа ахысра аазыртыз ихаҭара шьақәдыргылеит. Иԥшааразы аусҭҵаара иацҵоуп. Ауаажәларратә палатаҟны имҩаԥысит алахәылацәа реилатәара. Ауаажәларратә форум амҩаԥгаразы аилацәажәара мҩаԥган, ирзааҭгылеит афорум хықәкыс иамоу. Уи амҩаԥгара аназԥхьагәаҭоу арыцхәқәа алхын, иара убас иаԥҵоуп акомиссиагьы. Ауаажәларратә палата ахыбраҟны имҩаԥысуаз аилатәараҟны еиҿкаау ауаажәларратә форум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоу иазааҭгылан еиҭаҳәан, уи аԥҵара шыҟалаз, иеизаз ирзеиҭаҳәан излашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Иануп иара ҳазакәан, абри ауаажәларратә палата азакәан иануп азин амҩаԥгаразы ҳәа. 20 шықәса раԥхьа иаԥҵан ауаажәларратә палата, аха иахьа ҳара раԥхьаӡоуп ианымҩаԥаҳго. Уигьы хықәкыс иамоу раԥхьа инаргыланы иҟоу аҭагылазаашьа, аԥсахрақәа, алагаларақәа, насгьы абри ажәлари аҳәынҭқарреи рыбжьара аимадара еиҳа иарӷәӷәаразы иқәгылоу азҵаарақәа ралацәажәара, насгьы аӡбашьа иамоу. Ауаажәларратә форум амҩаԥгаразын аԥхьа еиҿкаахоит астолгьежьқәа хԥа, ишьҭыху азҵаарақәа хԥа хаз-хазы рылацәажәаразын. Урҭ азҵаарақәа ахԥагьы арбанқәоу уҳәан аилатәараҟны. Адемографиа иазкуп, аҭаацәара аҿиара, иаҳдыруеит ҳазегьы уи проблема ӷәӷәаны ишықәгылоу, избан акәзар, нас ҳдемографиа иҟоу аҭагылазаашьа еилкаау усуп, иаҳбоит, иҳаҳауеит, ҳқыҭақәагьы аҭагылазаашьагьы ҳдыруеит, убри аҟнытә убри азҵаара ҳалацәажәар ҳҭахуп, иҟоуп аекспертцәа иҭызҵаауа убри анаука аганахьала, иара аԥсҭазаара уа ажәлар инхо рганахьала иҟоу аҭагылазаашьа ҳарыԥхьаны ҳалацәажәаратәы, егьи астолгьежь аҩбатәи иазкуп асоциалтә-економикатә аҿиара иазку, аха убри асоциалтә економика иара идуу хкуп, аха убри аҩнуҵҟала иара ақыҭа анхамҩа аҿиара, ақыҭа анхамҩа иқәынхо ауаажәлар рҭагылазаашьа, рынхашьа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп ауаажәларра иахьатәи аамҭазын изыргәамҵуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирзааҭгылан рылацәажәара, рыӡбаразын амҩақәа раартра. Ауаажәларратә форумгьы ахықәкы хадақәа ируакуп убарҭ азҵаарақәа. Имҩаԥырго астолгьежьқәа рҟны излацәажәо иалху ахызҵаарак хаз-хаз ауаажәларратә палата алахәылацәа ихадараны ишьҭырхуеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аизара ашҟа ааԥхьара змаз астолгьежьқәа реиҿкаареи ауаажәларратә форум амҩаԥгареи рзын иҟаҵаз ажәалагала рыдыркылеит, иара мҩаԥгахоит хәажәкырамза 12 рзын. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи афизика-техникатә институт адиректор, атехникатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Анатоли Марколиа 75 шықәса ихыҵит. Анатоли Марколиа иԥсҭазаара зегьы аҭҵаарадырреи уи амҩақәҵареи ирзызкыз аҵарауаҩ нагоуп. 30 шықәса инарзынаԥшуеит иара Аҟәатәи афизика-техникатә институт напхгара аиҭоижьҭеи. Анатоли Марколиа ииубилеитә рыцхә азгәарҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Аиԥылара аартуа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иналукааша ауаа шыҟоу, урҭ шыруаӡәку Анатоли Иван-иԥа Марколиа. Аҵарауаҩ 75 шықәса ихыҵра идныҳәало Зураб Џьапуа иҳәеит уи аҭҵаарадырраҿы иҟаиҵахьоу 100 шықәса ишырҭаӡо. Анатоли Иван-иԥа 75 шықәса ихыҵит. Аха абри иҟаиҵахьоу, иара иҵакы, ирҿиахьоу уанахәаԥшуа, са сгәанала, шәышықәсагьы ирҭаӡом, шәышықәсагьы. Араҟа сара филологк иаҳасабала гипербола схы иасырхәаӡом, аизырҳара ҳәа акагьы ыҟаӡам, ус иҟахаҭоуп иара. Анатоли Марколиа иҿиареи ихаҿсахьеи хԥаны еилоушәа збоит. Актәи иара иҭҵаарадырратә мҩа, ҵарауаҩык иаҳасабала, профессионалк иаҳасабала иҭҵаарадырратә мҩа. Аҩбатәи, сара излазбо ала, иара абри аҭҵаарадырра, анаука аиҿкаара, анаука аиҿкаараҿы иусура. Ахԥатәи, урҭ раҳагьы иҵегь иаҳагьы аҵакы змоу иаԥсуара. Анатоли Марколиа диит ажьырныҳәамза 12, 1951 шықәса рзы Бзыԥ ақыҭан Гагра араион. Иара аҭаацәара рацәаҿы изҳауан, хәҩык аиҳәшьцәа драшьан. Аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҵара аниҵоз аамҭазы ауп Аҟәа ашкол-интернат анаадыртыз, раԥхьатәи аҵаҩцәа дыруаӡәкын. Анатоли Марколиа аҵара бзианы иҵон, аха афизика амаҭәар аликаауан. Иара ихала еизигеит арадио маҷ, уи иҩызцәа рымацара ракәын издыруаз, имаӡам. Аинтернат аиҳабы Лела Ачба еснагь ҿырԥштәыс даалгон аҵаҩцәа рҿаԥхьа. Иареи сареи доуҳак ҳалиааит. Абра итәоу зегь шәаԥхьа дызбахьаз са соуп. Ҳҩыџьегьы ҳалгеит Кондрат Фиодор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат. Акаҿы сантәаз, жәбаҿы дтәан иара. Физика акабинет аҿы саннеи, ипатреҭ ҿажаҵа икыдуп. Ашкол ҳаналга, иара афизика дагеит, сара алирика. Аха ага бӷьыци ашьха бӷьыци реиԥш Аԥсуа академиаҿы ҳаиқәшәара ҟалеит. Ишәҟәқәа анҭыҵлак, ҳамҭас исанеишьон, саргь сышәҟәқәа ҭыҵыр, иара исҭон. Ишәҟәқәа срыԥхьоит, аха афизика, атехникаҿы еилыскаауа рацәак акгьы ыҟаӡам. Аха иара ишәҟәы, сышәҟәы анисҭалак, даԥхьаны, анализ ҟаҵаны исзеиҭеиҳәоит абри. Ари сара гәахәас иҟасҵоит. Анатоли Марколиа аинтернат даналга, 1972 шықәсазы дҭалоит Тулатәи аполитехникатә институт. Далганы Аԥсныҟа даныхынҳә, аусура далагоит агидрофизикатә институт аҿы. Анаҩс 1976 шықәсазы Москва аспирантура дҭалоит, 1980 шықәсазы акандидаттә диссертациа ихьчоит. Анатоли Марколиа 1996 шықәсазы Аҟәатәи афизика-техникатә институт напхгаҩыс дҟалоит. Уи аибашьра ашьҭахь акәын. Аинститут аҭагылазаашьа уадаҩын, аха Анатоли Иван-иԥа илшеит аинститут иахьынӡауаз аиқәырхара, ахыԥша амырӡра. В то время для научных учреждений, так и для всей Абхазии было более чем непростым. Советского Союза, для которого коллектив института выполнял важнейшие судьбоносные заказы, больше не существовало, не существовало и в гонке вооружений, и военных секретов. Важная задача — сохранить научный потенциал, ценнейшие кадры, среди которых были учёные, известные во всём мире, сохранить институт, сохранить его научный костяк и научную базу в рамках созданной по инициативе первого президента Абхазии Владислава Григорьевича Ардзинба Академии наук Абхазии. И задачу эту надо было выполнять, какой бы невозможной она ни казалась. Анатолий Иванович знал, что справится, другого выбора у него не было. Анатоли Марколиа иҩызцәа иазгәарҭон иусура гәыкала дшазыҟоу, идырреи иԥышәеи шыҳараку. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааратә усқәа рҿы илагала шмаҷым, иџьабаақәа шырацәоу. Абри раԥхьа академиа аҟны апрезидент иҿыцны, аӡә дызқәтәахьоу акәымкәа, иҿыцны иааган иалеигеит. Усҟан уи аҟаҵара мариамызт. Аҳәынҭқаргьы илымшо аҟынӡа убри аамҭа ҳҭагылан. Убри хашҭ самам, сгәы иаанагоит, иҟоуҵахьоу, уи ариаҟара ҟаиҵеит, машәыршәагь иҟаиҵаз гәык-ԥсыкала иҟаиҵоит. Ауаҩы ихәандаз ҳәа иаҵанакуа рацәоуп. Аҟәатәи афизика-техникатә институт ахатәы лшарақәа рыла иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥнаго аусқәа маҷым. Араҟа аусурақәа ирыцҵан аплазма афизика иазку азҵаарақәа рзы. 2005 шықәсазы аусура иаларган аԥшьбатәи абиԥара иатәу аплазма фокустә мыруга. 2019 шықәсазы Анатоли Марколиа иаԥшьгарала иаԥҵан зыҽзырҿыцуа амчхара ахыҵхырҭақәа рыҟәша. Анатоли Иван-иԥа ибзоурала Аԥсны анҭыҵ акыр аимадарақәа шьақәыргылоуп. Уаанӡа зхыԥша ӷәӷәаз еицырдыруаз аинститут иаҭаауаз аҳәаанырцәтәи аҵарауаа рацәа. Иахьагьы имаҷым ишьақәыргыло аусеицурақәа, иаҳҳәап, аҳәынҭкорпорациақәа Росатоми Роскосмоси реимадарақәа ирыцҵоуп. Аиԥылараҿы иқәгылоз Анатоли Марколиа иколлегацәа иазгәарҭон иара изанааҭтә, иуаҩышьатә ҟазшьа ҳаракқәа. Анатоли Марколиа иколлегацәа изыҟарҵаз азеиӷьашьарақәа рзы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Иазгәеиҭеит иус аҿы еснагь ихы дшамеигӡо, аԥхьаҟагьы аԥсуа ҭҵаарадырра амаҵ азураҿы илшо зегь шыҟаиҵо. Ишәасҳәо акоуп, иҭабуп раԥхьа. Сгәы иаахәоз, сгәаҵа аҟнынӡа абас сгәы иаахәоз сашәҳәеит, гәыкала-ԥсыкала. Абри аԥсуаа аиааира ганы, аинститутқәа, иреиӷьу аинститутқәа, асовет иатәыз, аԥсуаа рнапаҿы инеит, шьҭа иахь ирыхьқәоу жәбап ҳәа иԥшуан, 22 шықәса ҵит, акгьы ҳмыхьит, ҳаинститутқәа рҭыԥаҿ иҟоуп, аус аауеит, уаҵәы иҟало ҳаздырӡом. Уаҵәы иҟало ҳаздырӡом. Иахьоуп аԥсҭазаара зҭаху, иахьоуп инилшо. Ииасхьоугьы аԥсуаа рҟазшьа убас иҟами, нас, дызусҭазаалак иреиҳау дыҟаӡам. Азын, зны-зынла дареи дареи абас ражәақәагьы, нас, аха убри ииасхьоу иаразнак иухашҭроуп. Уаԥхьа иааиуа убри уазымхәыцроуп. Иахьоуп аус аныҟоу. Убри алоуп сара, убри аҟазшьалоуп иахьа уажәраанӡа сызлааиуа. Зынӡак ухәыццәа иашаӡам. Анцәа дудгылозар, дудгыло, дудымгылозар, уи иара иусуп, иара идыруеит иҟаиҵо. Абас ауп ишәасҳәо, даара иҭабуп. Анатоли Марколиа 2006 шықәсазы адоктортә диссертациа ихьчоит. Иара атехникатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала изыхьчаз раԥхьатәи аԥсуа ҵарауаҩуп. Анатоли Марколиа 100 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Илшарақәа рзы Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Урыстәыла академиақәа акыр дырлахәылоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум иалоу зегьы Анатоли Марколиа ииубилеи идныҳәало аҳамҭа ианаршьеит. Аруна Чагәаа, Камила Џьапуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нарҭаа рыҩны. Абас ахьӡуп ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатыз ацәыргақәҵа. Уи Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа хаҭалатәи иусумҭақәа еидызкылаз цәыргақәҵоуп. Аҭааҩцәа ирыман алшара аԥсуаа ржәытә епикатә ҳәамҭақәеи рмифқәеи рқьабзқәеи ирызку аҟаза шықәсы рацәалатәи ирҿиаратә ҭҵаара алҵшәақәа рбара. Аус мҩаԥгатә аатит Аԥсны, иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аԥсны Ахада иусбарҭа напхгаҩы Беслан Ешбеи. Ацәыргақәҵа аҟынтәи Шьазина Ханагәыуаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Аиаша ахьыҟоу аброуп, аха арахь ааира цәгьоуп. Ари ахшыҩҵак аагоуп Нарҭаа репос аҟынтәи. Абри аҩыза аҩыра кыдан Нарҭаа ргәашәқәа рҿы. Иахьа уи агәашәқәа аатит рҭоурых иазхьаԥшырц зҭаххаз ауаа рзы. Актәи ашьаҿа инаркны ацәыргақәҵа уи ианагоит даҽа дунеик ахь. Иуцәыхараӡоу, аха убри аан иузааигәоу, иуаҳахьоу ахь. Уи ахьӡгьы Нарҭаа рыҩны. Зеиԥш ыҟам ала аус мҩаԥгатә ахаҭара аанарԥшуеит. Ҩырала бзоуроуп. Кыр зегьы еимаҳкит, Нарҭаа рыҩны акәу, Нарҭаа рхан акәу, мамзаргьы Нарҭаа рбаагәара акәу, уа иҟоуп иара аверсиақәа, иара аепос аҟны иаҳәо. Еиуеиԥшым. Аха нас, ҳаангылеит Нарҭаа рыҩны. Нарҭаа ахьыҟоу ацәыргақәҵа зал узҳәаӡом, убри аҟара рымҽхак ҭбаауп, ҩныс ираҳҭеит. Абри сгәы иаанагоит, абри аҩыра ҳаԥсҭазаареи амифологиеи иара аепоси абри зегьы еиԥш цҳак еиԥш ирыбжьоуп. Аекспозициа амҽхак акыр иҭбаауп. Уи ацәыргақәҵатә зал хада ауадақәа рыхԥагьы ааннакылеит. Ари Нарҭаа репос ахаҿсахьа хадақәеи Абрыскьыл изку афырхаҵаратә епоси иара убас афырхаҵара ҭоурыхтә ҳәамҭақәа рыла ицәыргоу алегендартә жәабжьҳәаҩ Маадан Сақаниа иепикатә ҭынха. Асахьаҭыхыҩ Баҭал Џьапуа урҭ инапы иҵихуан 15 шықәса инареиҳаны. Ари ижәбо 2009 шықәса рзы сызлагаз, саргьы убысҟангьы сагалгьы шықәсык аҩныҵҟала ара ижәбо. Ари ауадаҿы. Ари ауадаҿы. Егьи ауадаҿы уи Маадан Сақаниа итәы цәа. Уи ҽакуп уи. Ахԥатәи ауада? Ахԥатәи уагьы Маадан итәы ауп, Абрыскьыл итема ауп, амифологиатә тема абраҵәҟьа шәхала ижәбоит, ахынҳәа ажә ду. Уигьы атема дууп аԥсуаа рҟны, хәыҷык ирыздырӡомызт, уи аҵаратә программаҿгьы иҟамзар ҟалап. Уи абри ҳашьцәеи ҳареи ҳаидызҳәало убри аҩыза атема ауп. Жәык амацара ахы ӡатәуеит. Иҩагыланы, иара нас излагылоу рҩызцәа иаарылҵны, амацара шьапыла ицоит азыхәқәа рахь. Ашаԥсыхцәа рахь ицо. Убра инеины итәоу ҭыԥк аҿы, урысшәала иҳәозар, в жертву себя приносит. Везёт шествие, значит, коровы ахыни. Иара ианцо аџьмақәа аццоит, ажәлар зегьы аццоит акәакәарқәа кны. Абри ауп аиашьара, абри доуҳала иӷәӷәоуп цәгьала. Изласылшоз ала сыздырам, аха иҟасҵеит. Акалашәа. Ма ахьӡ аӡбахә шьҭысхит. Ацәыргақәҵа Нарҭаа рыҩны аартра иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба. Дара аекспозициа дырбан, ирзеиҭаҳәан, ирбаз ахәшьара ҳаракы арҭеит. Те работы, которые мы сегодня видим, и всю вашу жизнь, ваша работа — это самое главное, что мы можем прикоснуться к нашей истории. Ваши работы объединяют наших людей, делают наших людей более мудрее, так можно сказать. И самое главное, делают наших людей сильнее. То дело, которое вы делаете с юношества и по сегодняшний день, это пример к тому, как нужно вести себя настоящему мужчине, настоящему человеку, настоящему человеку, именно тому, кто любит свой народ, любит свою землю, любит свою страну. Ицәыргоуп 125 инареиҳаны аусумҭақәа, иҟоу аиҳарак графикуп. Баҭал Џьапуа раԥхьатәи иусумҭа Нарҭаа ирызкыз 1980-тәи ашықәсқәа рзы, аха урҭ авариантқәа ыҟаӡам, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Ара иааҟоу зегьы графикоуп еиҳарак. Уажәы абрагьы ԥштәыла ижәбоит, аха аригьы графикоуп. Ақьаад аҿы иҟаҵоуп ари акрилла. Аграфика тушь, акарандашь, акалам, хыхь иҟоугьы арацәа, арацәалагьы схы иасырхәеит. Убри ауп иҟоу, ара ԥштәы ыҟаӡам практически абарҭқәа рыда, фҵырак рыда, егьырҭ зегьы графика иадҳәалоуп. Нарҭ Сасрыҟәа иӡрыжәра ҳәа иҟоуп, абас аинаржьит икуп, убри цәгьала. Нас даҽакгьы ауп уа, абри Нарҭ Сасрыҟәа, нас ахаҵа, афырхаҵа ирылыркаауа зегьы аҵеи димамзароуп ҳәа убас ирыԥхьаӡеит, сеидру, абри аепос аԥызҵоз. Ахәыҷқәа зегьы ицәыԥсуеит, иара инапалагьы ишьыз дҟалоит машәыршәа. Убригьы атема сзааигәоуп цәгьала убраҵәҟьа абас. Сахьазаалак иунаҭоит иҷыдоу агәалаҟазаара, ахәыцрақәа уагәыладырхалоит. Абас азгәарҭон уи иаҭааз. Оо, ишԥаԥшӡоу, ишԥабзиоу! Сара Ҭырқәтәылагьы бзиа избоит асахьақәа, аха ас акы исымбаӡацт, сара сзы ирацәаны сгәы даара иаахәеит, бзиа избеит, ас акы исымбаӡацт. Аԥсны ас иааука санаҭ ара реиҳа ибзиоуп. Сара ус еилыскааит. Иарбан усумҭа еиҳа шәгәы иақәшәаз? Ари аҩыџьа сара сзы даҽакала сгәы иалсит, ибзиа избеит. Арҭ аҩыџьа рызегьы ус иоуп, аха арҭ саныԥшы сгәы даҽакала исхәыцит. Зегь раҵкыс иалоухуа, еицәоу, еиӷьу ыҟаӡам, дара зегьы еиԥшуп. Насгьы дара иусумҭақәа зегьы иара иҟазшьоуп ирымоу, даҽакала иҟаӡам. Нарҭ Сасрыҟәа ишынҭаҳцәоу рхы инаркны рҵыхәанӡа зегь рыӡбахә иҩуеит, иҳәоит, абра нас иугәаԥхоит умакала, иунаскьоуго иҟаӡам. Агәаҳәара змоу зегьы рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит жәабран 22 рҟынӡа, ишәаҩшәмыжьын уи аҭаара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд иԥсабаратәым ахдырра аԥсуа бызшәа арҵаразы аусура иацнаҵоит. Уи азы иаҭахуп ирацәаны абыжьқәа рҭаҩра. Афонд аусура иацырҵоит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рыцхыраарала. Аԥсуа бызшәа иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, уи абызшәақәа рдунеи ахь ҳнанагоит. Ари аус аҿы ацхыраара ҟанаҵоит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд. Есымшааира иацырҵоит ԥсышәала абыжьқәа рҭаҩра иазку рпроект анагӡара. Ашкол хәыҷқәа иҭарҩуа рыбжьы ала, нас еизгахоит абаза ду, убри абаза ацхыраарала иаҳарҵоит иԥсабаратәым ахдырра аԥсшәа, абжьы аилкаара, уи ахархәара ду аиуеит еиуеиԥшым амаҵзурақәа рҿы, аклассқәа рҿы абас ишашаны ахәыҷқәа дара рыбжьала лагала ҟарҵоит, ҩаԥхьа аԥсшәа аԥсабаратәым ахдырра рҵараҿы ацифратә дунеи ахь анагаразы. Афонд аус зыднауло апроект аԥхьаҟа иалнаршалоит иԥсабаратәым аинтеллект ҳбызшәа аҭахны аҟаҵаразы. Google, Яндекс абжьаҭаҩратә системақәа, аудиошәҟәқәа уҳәа рҿы аурыс бызшәа инаваргыланы ишахәҭоу еиԥш аԥсуа бызшәагьы ахархәара азухарц азы афонд анапхгара иахьазы ашколқәа ирҭаауеит. Аҿарацәа аԥсуа бызшәа иаҳа зҿаԥыц аҿы иааиуа ралԥшааны, ҳәоу-ҳәоула рыбжьқәа ҭарыҩуеит. Агха уоур, ҽазнык иҭауҩыр алшоит, мамзаргьы ибжьажьны анаҩстәи аҳәоу аҭаҩра уалагар ауеит. Мшәан, аиашаз, иахьа иџьаушьаша ҽакуп, абжеиҳараҩык акрызгәамҭо рыбла хкуп. Амала Рауф 2-3 шықәса деиҳабушәа акәын дшыҟаз. Ҳакласс ҩналан иҳарҳәеит ашкол аҿы иаҳа ибзианы иаԥхьо, класс-класс аҟнытә ишырго, ҳнеины, аучительскахь ҳахьнеиз, иҳарҳәеит абри аҩыза, ну, ирхәыцыз, ирҭаху, абри ҳаԥсуа бызшәа иаҳа-иаҳа еилҷо иҟалартә еиԥш. Ҳара иаҳзаарышьҭит асылка, уи асылка ала ҳанҭалоз, уа иаҳԥылон еиуеиԥшым адаҟьақәа. Уа иаарԥшын ҳара ҳахьазыӡырҩуа аӡә дахьцәажәо, нас иаҳгәаԥхо, иаҳгәамԥхо ҳара аҭак ҟаҳҵон, насгьы ҳара иаҳҳәарц азы азин ҳаман, абри иахьа ҳазҿу, ҳара иаҳҳәоит иаҳбо аҳәоуқәа, нас егьырҭ ҳара ҳаҳәоуқәа иаҳҳәо ҳзыӡырҩуа, дара аҭак ҳарҭоит, ҳара аҭак шҳарҭо еиԥш. 50 ҳәоу ҭазҩхьеит. Имариами? Ааи, даара имариоуп, аха даарагьы интерес злоу усуп. Акциа мҩаԥысуеит Аԥсны аҵара аминистрреи афонди ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Уажәазы иадыԥхьалоуп ашкол хәыҷқәа. Иалагеит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рыла. Аиҳабыратә гәыԥқәа еизганы ԥсышәа мацарала абыжьқәа ҭарыҩуеит. Уинахыс ашкол хәыҷқәа рыбжьы зхарҵаз аҳәоуқәа урзыӡырҩыр ҟалоит. Иара убригьы аус адызуло аҵаҩцәа роуп. Иауа уи ацгәы, ус шхәы ҽеила аԥшәма еилимыргац. Ара ԥсышәала аҳәоуқәа иануп, егьырҭ урҭ аҳәоуқәа иаԥхьоит, Агха ҟарҵар, мап ҳәа сақәгәыӷуеит, агхақәа ҟарымҵар, ибзианы ицәажәазар, ааи ҳәа иқәсыргылоит. Ҳәарак, иарбан бзықәгәыӷуаз? Ааи, сақәгәыӷуеит. Ну, рызегьы ибзианы ицәажәоуп. Ҳара иалаҳхуеит зегь реиҳа еиӷьу абжьы. Ҳазыӡырҩуеит, ааи, мап ҳҳәоит. Иалаҳхуеит зыбжьы иаҳа еиӷьу, аинтонациа иашазароуп ирҳәо, абжьы. Абри зегьы узхәыцны иалухроуп. Иҭаҩу абыжьқәа аплатформа Mozilla Common Voice ахь ицоит. Уаҟа иҭагалоуп ԥсышәала миллионк инареиҳаны аҳәоуқәа. Абраҟоуп иахьаднакылогьы аԥсуа бызшәа егьырҭ асоциалтә ҳақәа рахь ихшахарц азы. Уажәы 100 сааҭк инарзынаԥшны абас аԥсуа бжьқәа ҭагалоуп. Ҳара хықәкыс иҳамоуп 300 сааҭ рҟынӡа анагара, нас 300 сааҭ рҟын ианнеилак, уи ашьҭахь иазхоит раԥхьатәи ашьаҿа дуқәа рыҟаҵара, абас еиԥш иҟоу акциа ду, нас раԥхьа инаргыланы, ишысҳәаз еиԥш, Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥаҳгоит. Арҵаҩцәа, ашкол анапхгара, дара аҵаҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избанзар иаха аахижьҭеи WhatsApp аҿы агәыԥ еиҿкааны иҳамоуп, 40-ҩык ашкол хәыҷқәа иалахәуп, рызҵаарақәа рҭиуеит, рҽазыҟаҵан иааит иахьа. Ҽазнык иазгәасҭарц сҭахуп, иара апроект шымҩаԥысуа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрреи Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонди реиқәшаҳаҭрала адгылара аиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба. Абжьы аҭаҩра иазку акциа ихы алаирхәыр илшоит аԥсышәала ицқьаны ицәажәо ауаҩы. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд, уаанӡа уи азы аусура мҩаԥнагахьеит ауниверситет, еиуеиԥшым аусбарҭақәа уҳәа рҿы. Уажәы ашкол хәыҷқәа ирҭоуп. Алиса иеиԥш иҟалахоит ԥсышәала ицәажәо аробот. Иҟоуп ахьӡқәа: Анана иҟалоит, уи иҵегьы сыздырам, Сатанеи иҟалоит, Ассиргьы иҟалоит, аиеи. Ҳазхәыцуеит макьана. Сара, аиаша ҳҳәозар, уамашәа избеит. Ахәыҷқәа даара бзианы ицәажәоит ԥсышәала. Бзианы иҷыҳәо ицәажәоит. Насгьы дара рымч даара иԥшӡоуп, идуӡӡоуп, ацхыраара иаҳбоит зегьы. Абри аус, ишеилыскаауа ала, ишызбо ала, имарианы ицоит. Анцәа игәаԥхарала, зегьы ҳалшо иҟаҳҵоит, даргьы иҟарҵоит. Афонд иԥсабаратәым аинтеллект аԥсуа бызшәа арҵаразы иҵегьы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥнагоит. Абыжьқәа рҭаҩразы афонд Аҟәатәи ашколқәа ирҭаауеит, анаҩс араионқәа рахь идәықәлоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ажьырныҳәа 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир ҟалоит. Уахынла 2-7, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.